Cuando me preguntan por qué te gusta tanto el rancho, qué bonita es la vida del rancho, se los digo con gran emoción. Aunque no haya lujos ni riquezas, como el rancho no hay comparación. Qué bonita es la vida del rancho, porque aquí todo es al natural. Se disfruta un plato de frijoles con tortillas, con chile y con sal.